Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tiyeni kambeso za Burkina Faso. Yadaniso Burkina Faso. Sinagambepo role ya marozi ama foreign powers, ajina America, ajina Russia, ndiye na hotelo. Komano before kubanga video ya amenewo, kuma comments antu pa ma video ya mene ndabanga Burkina Faso aja. And ambiri we are moved. We love what is happening in Burkina Faso today. And to the extent yonena kuti ambiri ma comments muja tukumanena zinthu zonena kuti ame ku mandate imeneyo osati ame yongoziwa kumwa chibuko. We think kuti mwina ame should do the same. Komano nimafuna ningo kukumbutsani kuti Burkina Faso ndi maiko ambiri ku West Africa, Nigeria, Mali, Niger, Ghana, Cote d'Ivoire, ndi maiko onena kuti zama coup d'etat izizi sikoyamba yayi, sizachilendo yayi. Mukapita ku history ya Nigeria wakhala kukuchitika makuu osiyana-siyana atsogoleri ambiri amene alamulira Nigeria, including president wachoka kumene timati Muhammad Buhari ndi asilikali amene aja, including ajena Olusegun Obasanjo ndi asilikali amene aja. Okay? Ku Ghana chimozimozi wakhala kukuchitika. Even ku Ghana, people forget the founding father of Ghana, Kwame Nkrumah, analandidwa boma. Analandidwa boma. People forget this kind of things. Maiko mwambiri mwakhala mukuchitika ku Burkina Faso yomweyo. Burkina Faso became independent 1960. Inakhala independent in 1960. And by 1966, only after 6 years, kunachitika coup d'etat. Okay? And idachitika coup d'etat imeneyo 1966. Nkubwera msogoleri. Sogoleri ameneyo analamulira only 14 years. By 1980, zinamusogonekeraso analandidwa boma. Okay? Ndi gulu la anyamata aja mumamva ajina Thomas Sankara aja. Ajina Thomas Sankara aja anali ajina chief of staff wa Kwame amene aja. Anali anyamata Kwame. Modi Thomas Sankara ku ya 1980 yo anasankha kukhala prime minister. Okay? And Thomas Sankara yemweyo anali ndi zake yemwe anali ngati comrade wake, yemwe anagwirira ntchito limodzi ma comrade. Koma ma comrade amenewa anasiyana mawu, anasiyana timati chani, anayambana kusamvana, ndipo anasiyana maganizo. Kusiyana maganizo kumeneko kunali deadly, chifukwa mapeto ake Thomas Sankara anaphedwa. Ndi anzake omwewo Thomas Sankara ndi gulu lake, masapota ake, gulu lake anthu 10 ananyongedwa kuphedwa. Right? Another coup so imeneyo. Ndipo president amene anapha mati Compaore maina aji French, amene anapha Sankara, kutenga boma kwa Sankara, anayikakamira dziko lija kulamulira mpaka 2014
ndipo 2014 amasintha constitution kuti azipitirizabe for life. Zinamuvutaso, anachotsedwa kudita. Okay, and from that time mpaka 2022 kwachitikaso kudita imeneyo anthu awiriso. 2022 ina mu January yachitika kunchosa ujai. Mu 2022 yomwe mu September Traole wamugiraso nzake wanchosaso. Mwaona? So ku Burkina Faso za makudi za ame janjanes sizachilendo yasukuti Traole wangobwera from nowhere nkuzachita izi. It's in their history. Okay, now why? Muzaone kuti maiko amene kukuchitika nkhondo, okay, maiko amene kukuchitika nkhondo anthu amalolera kudita ija, anthu amatha kusapota military chifukwa military ndi imene imakhala yofunikira kwambiri kuwateteza anthu. Ku Burkina Faso, ku Mali, ku Niger anthu akuphedwa kwambiri, including ku Nigeria, ku northern Nigeria, chifukwa cha ma jihadists. Kuli ma Islamists, ndi maiko oti kuli achisilamu, ndiye kuli ma Islamists. Ma Islamists ndi asilamu ajaonena kuti amadana ndi secular government, amafuna boma likhalela under sharia law la chisilamu, ndi amapanga ma armies yawo ndi kumapanga attack. So ku West Africa kuli ma jihadists ambiri, ndipo ma jihadists amenewa ndi amene amakhala akupha anthu, amalowa mu Mali muja, amalowa mu Burkina Faso muja, amalowa mu Niger kupha anthu. People die, amabwera amatha kulowa mudzi muja amene mulili mudzi wanuja kusesa kupha, atsikana kutenga, azimayi kutenga, kugwiririra kutenga, kupha. So president sikuti amalemekezedwa kwambiri, maka president wake ukhale civilian chifukwa yosuzi wa nkhondo. Anthu akuphedwa iwendwe civilian umata uta. You understand? So army ndi imene imakhala yamphamvu kwambiri, army ndi imene imalandira ndalama zambiri, army ndi imene imayenera zipasidwa ndalama zambiri, ndicho linga choti ikhale ndi zipangizo, ikhale ndi zida zoteteza anthu. Ngati kumakhala corruption imakhala kuwame kumwe kuja, ndalama majeno aja makhala kugawana. Chifukwa ngati suwasangalasa majeno aja ndi aja amati tikuchosa. It's not only ku Africa, Pakistan. Ngati maidziwa Pakistan ndi ma military leaders, military ku Pakistan, the military ndi imene imalamulira dziko, even my judge, even my court justice system. President wakale, prime minister wakale wa Pakistan, Ibrahim Khan, ali mundende paka bano, military ngati ya nyonga imanyonga. Why military imakhala yamphamvu chonchi? Chifukwa Pakistani yandikana ndi Afghanistan. Afghanistan kuli ma Taliban, uku kuli ma Taliban ndi amakhala kuti akupanga attack. Ameja ndi imene imakhala ngati kuti imanamizira kuti ikuteteza anthu, tikutetezani inuyo, ndi aliyese amamvera ame. Mwamvese? Ndendo video ndabangira achinyamata, ifika kuti pula achinyamata mbiri amene tangokomedwa ndi social media, tangokomedwa ndi ma video, tikamamuona Traole wavala military uniform, ife kumuona ngati it's cool. It's because ku maiko ngati ku Burkina Faso kuchi anthu amene ajawo akhala nkhondo aidziwa kuyambira ali ana, akukula ndi nkhondo. Majihadists akhala akumenya kumene kucha kuchokera ali ana. Anthu athawa kumene kuja ali ma refugees maiko ena. Ku Mali chimozimozi ku Libya utsogoleri umakhala wa nkhondo okhaokha. Gaddafi aja analolanda boma ankhondo okhaokha.
maona. So ife uziko kwathu mulungu anatidalisa ndi ufulu, anatidalisanso ndi mtendere. Ndi mtendere onena kuti libe experience ya nkhondoyi. Nde wame kuti anene kuti ndikulamulirani inu nomwenso simusangalala chifukwa ife tilibe experience ya nkhondo. Mwamvesa iti? Ziko kwambiri. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.